Elle part de lapis et d'améthyste, de turquoise et de milice, de la rareté des promesses et des rêves de tendresse, ce que la beauté expose et la laideur protège, des roses fraîches de mai, sur les rues mouillées d'azur, comme des corneilles blanches dans la neige pure. Ô galance, elle s'élance en une danse en transe, dans laquelle elle se balance, avec l'envie d'être poussée pour aller toucher une étoile de mer sur un rocher, où elle voudrait déjeuner par terre, tout au long des golfes clairs, écouter une musique dans l'air, embrasser les yeux ouverts au secours de nos colères. Voilà, elle saute puis elle trotte, puis ensuite elle tapote l'échine de la mer, girouette en pirouette, elles émettent et vocifèrent contre toutes les horreurs de la guerre, contre la cyanure des maîtres éphémères, contre l'affectation de l'affliction, contre l'anéantissement du désir de faire subversivement. Ta maman t'a-t-elle dit d'arrêter tes singeries? L'argent ne fait pas le bonheur. Ils veulent tester ta valeur. Au regard qui guette et regrette, la mode achète et jette. Et à voir tout ça, vois-tu là, la louve rage dans sa cage saccagée par les pas même de cette louve ravagée, par la constance chaotisée, par la délivrance enfiévrée, à une maison blanche en noirceur illuminée, Callisto, Isis et Diana rêvassent dans l'herbe sèche, entre la licorne et le cobra, en souvenance du Guevara. Elles apparaissent en calèche, déesses dans la brume à la place de la villa, où elles inventent à la lune, sans amertume, des airs révolutionnaires, des dernières messagères, des sorcières de vent, des romanichelles qui dansent dans un champ à perte d'horizon. Entre elles, des fleurs de passion réclament l'émancipation. Et une à une, elles disparaissent dans une pluie d'étoiles, la nuit entière, de la fin au début. Et dès l'aube, elles se lèvent pour marcher dans la tente en mocassins usés, car des hommes déjà sont partis chasser.